Martit. Juullimi pulaartoraagut Ilulissarmiut aappariit Katrine aamma Marius Sivertsen. Kingumut unnukkuutaa nallerpoq. Ukiunut qaangiuttuni pisarnerput malillugu raatiukkut pulaartoraartinniarpatsigit. Unnuk manna raatiumi ilissilumi pulaartoqassavagut Kattannguaq aamma Mariusi Sivertsen Ilulissarmiut. Taakkua siornatigut raatiukkut nipai tutsiutillattaartarput. Unnuk mannalu unnukkuutaani pulaartorassavagut. Taamatut pulaartoraarnermi eqqartortakkat tassaasarput meeraanermi aammalu meeraanerunngikkaluartumi kingusinnerusukkullu juullisiortarnerit eqqaamasat alianaatsut. Mariusi, illit aallaqqaatigeriarutsigit. Tassa meeraaninnut eqqaamasalersiassaguma soorunami siulliullugu juulleriartulertarnera eqqaasariaqarpara. Uannut massakkut eqqaallugu alianaattoq aamma eqqissinartoq. Oktober qaammataaginnaleraangat tassa suli saperallarama nammineq. Taava orpiliassaq, orpiliaq taanna pingaartorsuummat pingaartittuarakku assorsuaq. Tassami orpiliavissuarnik Danmarkiminngaanniit tikiuttoqarneq ajormat taamanikkut nammineq orpilialiortaratta ima qisuk putoorlugu avalequsilersorsinnarlugu taava paarnaqutinik poortorlugu kusanarsaarlugu paarnaqutit qorsorpalunnersiorlugit iluasaavillugu sanagaangatsigu naamik allatut oqarneq ajornarpoq, orpiliavissuanngortarpoq taavalu pinnersaasersoraangami sorparujussuunngikkaluartunik aappalaartuarannguanik naneruuteerannguanik namminerlu sanaannguatsinnik uummataasaliorluta pappiala tungujortoq qaqortorlu atorlugit tassa qiimanarluinnartunngorluni erinnartunngortarpoq kaavissinnaanissaa juullip unnukkuutaani. Tassa kisianni mikigallartillunga allatut ajornartumik juulli taajuartalerakku qularisassaanngitsumik aamma soorunami ataataga qinnuigisassarigakku taanna qimusserluta paarnaqutitariartussaagatta immaqa avaarussimasaraminga naamik qinngasaapajaaginnartaraminga sivisoorsuarmik paarnaqutitarnaveersaartittarpaanga suli uanga nammineq saperallarama. Taava kiisami paarnaqutitariarutta tassa aatsaat iluamik nuannaarlungalu imatut nivaatserluta aput assallugu paarnaqutit iluamik kusanarnersiorlugit tassa piiartarpagut. Taavalu juullip tungaanut apumut matoorlugit qilersunngikkallarnerani tassaniitittarlugit. Taava ullut pingasuinnanngoraangata tassa soorunami qilersuilersarpugut orpiliaq taanna sanasinnarlugu, ilaanni tassa orpiliaq aserorternagu paarisarparput avalequtaanut allaat soorunami tassa atussagatsigu qilersuinnarianngorlugu. Taavalu peqqissaartumik qilersorlugu suliarisarparput tassalu unnukkuutaarnissaanut piariivereerlugu silamut ilillugu. Ilaanni taama nittaalaalaqaarsimagaangami ilamut taqqamani silami orpissuaq kusanassusia assissaqarneq ajorpoq, massa angisoorsuunngikkaluartoq. Tassa taamaalilluta orpiliaq tassa unnukkuutaani eqqunneqartarpoq pisatsersorneqarlunilu. Unnukkuutaani ulloqeqqata siorna. Ima 23-ni pinnagu kisianni 24-ni aatsaat taamaaliortarparput. Tassalu assorsuaq nuannaarluta uagut qatanngutigiit utorsarlutalu ima iliorneqarneq aamma ininnguami ataasiinnarmik ineqartuugatta ima immikkut toqqorneq ajornarluinnartuuvoq. Soorlu massakkut iliortartut takutinnaveersaartarlugu meeqqaminnut qanoq isikkoqarnersoq. Kisianni tassa uagut takoreertarparput qanorlu alutoritigalugu naneruutaasa ikinnissaat taavalu kaavinnissarput nuannarilluinnartarparput. Taava unnukkuutaani naalagiareeraangatta attaat orpiliarsinnaasarpugut, tassalu nerereeraangatta attaat. Taamanikkut soorunami makkunannga qallunaat nerisassaassuinik pisassaqanngilagut, kisianni tassa anaanaga ukiorpassuarni qallunaanik kiffaasimagami ilikkarsimavai suaasaq qaqortutortartut inertunik punnernut qeqqanut ilisilluni, tassa qaatuussagut tamassaapput. Tassalu kalaaliminertassaat tassa imaassapput aqissiunngikkuni ukalerluunniit imaluunniit naajat pualasuut erisakkat asseqanngitsumik mamartut tassa siassimasut. Tassa taakkua paarlakaallugit ukiut assigiinngitsut ingerlaneranni nerisarineqartarput uagutsinni. Tassa anaanama immaqa qallunaanik pissarsiarisimasaa aammami ataataqarami qallunaamik. Taanna immaqa tunngavigalugu. Taava piareeraangatta orpiliaq kaavereeraangatsigu tussiarsinnarluta tassa taakkuinnaasarpugut uanga qatanngutikka, nukappiaqqat marluk uanga pingatsiullunga kiisalu najannguarput aamma. Taava tunissutisiassagut qilanaarisarpagut sumik takusassaqanngilaq pisiniarfinni pinnguannguanilluunniit naamerluinnaq. Kisianni tassa qujalluta nuannaangaarlutalu pissarsiarisarpagut ukiut tamaasa pisaratsigit aqerluusannguaq kiisalu imaat allattaaveerannguit mikisut. Maani avannaani tassa 28. decembariminngaanniit seqinermik takussaaraangatta taava aatsaat januaarip 13-ianni seqinersuaq kingumut nueqqittarpoq. Tamatuma nalaani aamma silapilukkajuttorsuuvoq taamani uanga meeraanerma nalaatigut issittorsuugami assullu tassa tamatuma nalaatigut sikuniartorsuanngortarluni. Kisianni tamakkua akornutaanngillat imaat taama qilanaarisamut angitigisumut. Tassalu soorunami nunaqarfimmi piareersarneqartarpoq. Atisassat assigiinngitsut kamittaassapput, annoraartaassapput. Uagut qatanngutigiit angutit pingasuugatta uangalu angajullersaallunga. Taava kamittaassuunga nutaggarimmik annoraartaarlungalu qaqortumik. Tassa assissaqassanngilaq, qaava qarliit immaqa issusuut tamakku nioqqutissarsuit. Tassami mersuukkat namminneq mersorlugit qarlittaartissuunga tassa pissutigalugu angajullersaagama tassa uannut imaat angajoqqaammi aamma taamaattaramik angajulliit taakkua saperneruniartaramik massa immaqa assigisikkaluarlugit. Taavalu nukkama uanga pikukka kamiillu ajorpallaanngitsut taakkua atissavaat tassa uanga asseqanngitsumik pilluarlunga inuusarpunga nutaaginnarsuarnik atillunga. Taava juulleriartornerani inuit tassa kikkulluunniit tamarmik qularisassaanngitsumik taama iliortarput. Nutaanik atisartaartorlutik. Aammami oqaluffimmi isiginnaarani takuneq ajornanngillat qanoq qaqortorasaartigisut taamanikkut assuartarmata ullumikkut kisianni ilupaaginnarsuit amerlangajattarput annoraarlu atorpallaarnagu qaqortoq. Tassa taamanikkut. Taava juulleriartornerani malunnaat anginerpaaq tassa sapaatip akunnera aallartikkaangat juulliaqqap tungaanut. Taava taanna pingaartorujussuaq pisarpoq. Taama timiusiorfik, iffiorfik. Taava ulapittorsuanngortarpoq tappikani qanoq ikkaluarnersoq, nuannersorsuaq, tipigissorsuaq, anoraalaannguamik, assarntaannguamik tinginneqartoq. Taavalu saniatigut immiortorsuullutik. Tassa kiffat immiorsisussaassapput. Taavalu kiffat taamanikkut agguuteqarput ullut 14 qaangiukkaangata iffiarsisarlutik, timiusiarsarlutik. Tassalu nukappiaraalluni nuannerluinnartarpoq. Timiusiorfiup taamannak piareersartarnera anginerusumik allamik piareersanngikkaluarlutik naamerluinnaq. Kisianni pisiniarfinni nioqqutaalersarput putullit aammalu taakkua imaat assigigaluarpaat kisianni putuliunatik amittukujuit. Tassalu meeqqat juullimut pulaaqattaaraangamik ileqquusaramik taamanikkut pulaaqattaarneq tassa putulinnik tunisillutik katersisarput ilaasa arraa nuisarsuit amerlilluinnartassusi tupinnaqat. Kisianni uagut pulaaqattaarpallaarujussuarneq ajorpugut, suna pissutiginerlugu, pulaaqattaarpallaaqquneqarneq ajoratta taanna pisuugunarpoq. Taava pisiniarfik eqqaalaassagukku eqqaasariaqarpara ima iliortartut. Pisiniarfimmi soorunami naneruutaannannguanik ikumapput, ikumasarput. Pisiniartussallu tassa juullimut ullut pingasuinnanngoraangata, Ilulissani inuppaaluugami aammalu pisiniarfinnguaq anginani. Taava kiffat siulliutit pisiniartinneqartarput immikkut. Taava tullianik tassa inuinnaat pisiniartinneqartarput normulersorlugit. Taava inuit taakku normori najoqqutaralugit, tikiussorneri najoqqutaralugit pisiniartinneqartarput. Ima Ilulissat taamani massakkut naleqqullugit inuit ingasappallaanngikkaluarlutik kisianni tassa immikkoortuupput taaguutaat Kingittoq, Illumiut, Pitoqqeq, Qallunaarmiut. Kingittormiut pisiniariaraangamik aqqutaa taama ima aamma qanippallaanngitsigisoq immaqa kilometerit pingasut missaanniippoq. Taava massakkutut puissiat plastikkit saqquminngilluaasaramik nammineq puulinngikkunik ajornarluinnarpoq kisianni nammineq puulerlutik. Taava annoraaminersuarmik qaqortumik ima pisiatit tamarsuisa tassunga ilisinnarlugit nammattarpaat. Tassalu aamma alutornaqutigilluinnartarpaa juulleraluttuaraangat oqalulersarmata aningaasaq taamanikkut ajornartuuvoq. Tassalu piniartut pisaqartaraluarunilluunniit aningaasarpassuuneq ajorput pissarsiarisaat taamaattumik imaat tamatuma nalerpiaatigut niuertoq piareersimasarpoq, taarsigassarsitsissalluni piniartorsuinngooq 12 kronimik pissarsissapput tulliit 8 kroni taavalu aalisartut 5 kroni immaqa inuusuttullu. Kisianni uanga taanna soorunami ooqattaariaqannginnakku ooqattaarsimanngilara tassa nukappialuunera pissutigalugu alligaluaramaluunniit aamma taanna ooqattaarsimanngilara qujanartumik. Taavalu massakkut naleqqullugu, manna eqqaaneqanngitsoorsinnaanngilaq ataatama anaanaga taamaalluni juulli arlaanni sualugigaa, pisiniarpallaarsimaqimmat, atuivallaarsimaqimmat, tassa aningaasat 20 kronit atorsimammagit ataatama ingasagaa, imaat atuinerlunnerarlugulu. Uangalu taanna puigorneq ajorpara ullumi tunissutissannguamilluunniit pisissagaanni, taakku 20 kronit sullunarluinnartuummata tunissutigissallugit inummut ataatsimut. Tassa, ja, tusassallugu immaqa eqqumiiginarsinnaagaluarpoq 20 kronit atorneqarmata assigiinngittugalunnguanut taava ataatama sualugaa. Takusinnaavarput ullumikkut aningaasat pissarsiariat amerlasoorsuugaluartut qularisassaanngitsumik ilaanni pisariaqarpallaanngikkaluartunut atorneqartartut. Massakkut Mariusi tassunga kipitilaariarsinnarlugu nulia Kattannguaq sammilaarallartigu. Kattannguaq, illimmi aamma tassa eqqaamasaqassavutit assigiinngitsorpaalussuarnik? Eqqaamasaqassagaluarpunga eqqaamallaqqikkaluaruma allatut. Meeraagallaratta ungasilluallaaqimmat sunngitsuaraannguamik eqqaassavara. Uagut taamani asimioqarfinni oqartarallarmata nunaqarfimmi alliartorsimavugut. Ataataga niuertorusiummat eqqaamaneruara ataaniinnerput nuuttaratta aamma allanut. Ataani soorlu uanga tassani imaat allilaartukassanngoorsimallunga taanna eqqaamasaqarfigineruara. Imaat. Tassani uanga massakkut eqqaasariga tupigalugu juullileraangat pingaartumik silatagiaasut nalaani qeraarpalussuaq. Ila silatagiaasut aggerpaluttarneri sunaana taama qeraarpalussuaq asuaasillumi immaqa nipinnguamik allamik tusagassaqanngitsugut. Imaat makkuninnga massakkutut pisorpaluttorsuaqanngikkallarmat. Qeraarpaluttorujussuullutik appikkaangami silatagiaasut. Tassalu unnuakkut tusarnernermut uatsinni ajornaqaat. Tassa silatangiaasullu appittut taava iluaniittut angajoqqaatta naneruutinnguit ikissuaat. Suli alianaannerusarput tassa naneruutilerluta uffa taama tarata ilaanartarata. Naneruuserluta silatitsinni tussiartut. Taakkulu qeqarpalussuit aggertut aamma soorlu qeqarpalussuit aamma anngeriartorlutik silitut tussiarnerit ersillutik. Allamik tusarnertasusi taamanikkut. Allanik akornusersorneqannguarata. Marius eqqartuereermat nerisanillu tamakkuninnga immaqa uanga eqqartuivallaanngikkuma ajunnginneruvoq. Kisiannimi tassa anaanaga aamma taamatullu Marius anaanaatut kiffaasimagami. Imaat iluasaartartupilussuugaatigut. Aamma amigaateqarneq ajorpugut soorunami nerisassanik. Tamakkualu nerisartagai juullikkut. Suulluunniimmiukkut tamakku kaagit mamartorsuit. Ituumut kaagiaqqat tamakku. Puiugassaanngillat mamassusia soorlu. Sorluukkut anersaariarluni mama alla tipigittorsuaq tamanna puiugassaanngillat. Niuertorusikkummi tassa qularnanngitsumik aamma toqqammavigilluarneqartarput. Pisortaammat illoqarfimmi nunaqarfissinni. Tassa taamaalluinnarpoq. Assorsuaq ima ikiuuttarput. Nunaqqatigut aamma inuppassuunnginnami soorunami immaqa ikiorummineqigami taama inuit amerlavallaanngitsut ajornannginnerusumik ikiorniaraanni. Aammalumi tassa inunnguakkuluit tamakku ima asimioqarfimmiut. Ajunnginnermik tassa qaatuussaqaavut inuit soorlu ajunngitsut. Imminnut oqaloqatigiittut oqaluasaattut. Nuannersumik unnussertut oqaluttuartut oqaluttuavissuarnik. Ila erleriartornera naamik misinnarneq ajorpoq. Taamanna isillattaallutik oqaluasaartorsuit imminnut. Taavalu nerisut panertortortut unnunnerusukkut. Soorunami uagut tassa meeraqassaatigut uppiinnartut tusarnaarnermut sinilersimassuugut. Uffa tassa nuanniseruttoraat. Tassungalu Kattannguaq unitsilaariarsinnarlugu tussiummik akunnilitsiassaagut, atussavarput Qaa avilortuaritsi. Kattannguaq, takussavat, illoqarfinni napparsimavippassuupput Kalaallit Nunaat sineriaani. Tassalu taakku ilaagunarpaat nalliuttorsuaqaraluarpalluunniit pinngitsooratik sulisut ilaat napparsimasunik nakkutilliisariaqartarlutik. Illillu ukiorpassuarni napparsimavimmut atassuteqartuugatta qularnanngitsumik aamma tamakku nalunngissaqaatit. Tassami nalunngilakka. Ila assigiinngitsorpassuarni ujorlisiortarnani soorunami tamaasa eqqaamanngikkaluaqalugit. Kisianni taasassaqarpunga Danmarkimi ilinniarsimallunga tikikkama. Maani aamma qanoq ittarneq juulli assigiinngeqaaq Kalaallit Nunatsinni aamma Danmarkimi. Danmarkimiuna juulli soorlu nuanneraluarluni soorunami uagut nunaviginnginnatsigu allaanerusartoq soorlu. Manna oqarsinnaavunga soorlu asialunnerusartoq. Nunatsinnili juulli pingaartinneqartorsuugami tamatsinnik ujorlersuaq tikileraangat pingaartumik arnaalluni ulapinnartaqaaq. Suliassat nammineq illumi piniarlugit. Aammalu napparsimavimmi taamanna ulapittorujussuulluni. Aammami uagut taamanikkut ima makku qaangiarsuit nioqqutaanngikkallarmata allallu uagut sygeplejerskilu qaangiliortarlutaluunniit pisaratta unnukkut ujorleriartorneratigut. Alianaakkaluarluni aamma ilaannikkut qasutannartaqaaq. Piareersaatit soorlu napparsimasullu tamakkuninnga piareersaatinnguanik sanasut uagullu qaangiliorluta. Taamani uanga inuusuttuugallarama tamaanga peqqaarsimallunga. Soorunami taanna ajornartorsuartut eqqartorsinnaanngilara uannut ajornartorsuunngimmat nammineq ila qitornaqanngikkallarama ueqarnangalu. Kisianni assorsuaq ilungersuuteqartarpunga aappaqarlunga, qitornaqarlunga, angerlarsimaffeqarlunga, napparsimavillu uagullu nammineq illorput suliarinialeraangakku. Tassami alianaakkusunnartaqigami juullersuarmi. Ila ulapinnassusia illutsinni tamakku qulliit aamma atorallaramik orsumik ikumasorsuit. Tamakkua qillarissagassat, tamakku qillarissarnersui allallu tassalu nalunaaqutaq aalajangersimasoq uanga kisiat piffissarisarlugu. Taava unnukkuutaassaani ima uanga ataasiarnanga qiasarpunga. Qiasimavunga tassa qularnanngilaq tassa nukigeraluarnermut. Uffalu aamma napparsimavimmi naalagiarniartut nalunaaqutaq pingasumut. Uangalu aamma ilaaffiginngitsuugassarinagit. Taamannallu ulapitsigaluta aamma tassa napparsimavimmi tassa pingasunnguleq aamma ungasiartunnguamik illoqaratta. Biilinnguassannginnatalumi. Tassa tasamunga arpaannaq aallassuunga ima naalagiarnissaanut. Taavalu naalagiarpata aamma napparsimasut orpiliartittussaallutigit. Nakorsarlu sygeplejerski uangalu. Soorunami taamanikkut inuit pikkorinngippallaartorsuunngikkallarmata uangalu aamma nakorsarlu sygeplejerskillu oqaasii tamaasa nutserniartarakkit. Taava allamik ikiortissaqanngimmata tassa uanga ilaasuartarpunga. Naalagiarnermi, orpiliarnermilu. Aatsaallu taakku piareerpata, nalunaaqutaq soorlu ualereertormi pingasumik qassimussua immaqa tallimat eqqaani aatsaat angerlartarpunga tassa aamma naalagiarnialersut oqaluffimmi. Taava angerlarlunga suli aamma inerneqarnanga ila nukillaarnartassusia. Unnummullu aamma ilaquttakka nereqatigisussaallugit. Soorlumi Marius angajoqqaavi. Uanga qatannguteqarama aamma tamaani. Tamakku ilagut qaninnerusut aamma nerisassiortussaalluta taamani savaateqartaratta assut. Ajunngitsumik. Kujataani pisaratsigit savarpassuit. Aggoreersimallugit tassa uninngatittaratsigit ukiorsuaq tamaat pigalugillu. Savaliortarpugut, savaliukkajuppugut assut. Tassami aamma ilaanni aqissit soorunami ukallilluunniit nerisarpagut. Assorsuaq ilagut unnukkuutaarsiorlutik uatsinnut nuannarisaramikku. Soorunami tunissutissannguatsinnillu piareersarluta. Kattannguaq nangeqqilaarallarama aamma. Tassa uterfigeqqilaarniarlugu una napparsimavimmi taanna napparsimasut qanoq iliorneqartarneri. Tassami taanna unnukkuutaani napparsimasut tamarmik sullorsuarmik taasarparput Kangemut. Soorlu taamani angisuupilorujussuaq napparsimavik Napparsimavigisarput una. Tamarmik kernumut anninneqartarput. Issiasinnaasut issiallutik. Taavalu makittanngitsut siniffiit annillugit. Assut soorunami palaartorujussuarmi, nalliuttorsuarmi taava qilanaarisimasaminnik. Naalagiareerunik. Taava naalagiarsinnarlutik aamma orpiliamut tussiassuugut. Tussiareerutta imanna kaavinneqanngikkaluarluni taava napparsimasut tunisissapput. Juullilernerani tassa aamma tamakkua napparsimasut tamaveqqinnaamik soorunami immikkut poortugannguarsisaramik. Nuannaartut, puuiaasut, oqaluttut. Ilami aamma tamakku taamanikkut tuberkulosarsuup nalaani nallinnartaqigami tamakku ammasullilluunniit. Soorlu tuberkulosisooq tassa taamani taasarparput ila tuberkulose ammasunngorluni timaani. Nallinnartarpassuit tamakkua nuannaarusunnartaqigamik. Tassalu nuannaarnerit uatsinnut tassa tuttarpoq piareersaasuusunut. Soorlu ulloq qanoq nuannertigisoq tamatsinnut sunniusimalluni. Kingulleq aamma tussiummik akunniillatsiassaagut, massakkullu atussavarput peqatigiinniat Nuummi atugaat Paarsisut Inna. Tassa nukappialussuulluta juulli unnukkut taani qiimaneq qaqortumaarluta asseqanngilluinnarpoq, sila qanoq ikkaluarluni suukiaq. Taava naalagiartarput ulikkaarlugu oqaluffissuarput ulikkaavivillugu tassalu soorunami allat soorlu iliortartut tussiaqattaartullu tamakku tamarmik piareerpata taava naalagiarneq inerpat taava anialissapput inuppassuuppummi. Taamanikkut immaqa Ilulissat 400 eqqaani inoqarput. Taava uagut nukappialugit tassa malinnittussamaataavugut. Tassanngaanniit oqaluffimmi aniinnartut tassa nakorsakkunnut. Tassa tamarsuarmik pulaariassapput. Tassa nakorsaq piareersimassaaq. Pisarneq naapertorlugu iliussalluni. Tassa snapsi sikaaq angutinut kiisalu meeqqanut sukkuaqqat kaagiarannguit tunniunneqartarput. Arnanullu aamma qularnassaanngitsumik taanna uanga eqqaamaqqissaanngilara arnaq suna pisarnera. Arnaq aamma ilaasarpoq. Tassa nakorsakkut pilluaqquneqassapput taamaalillutik inuppassuillu taamaalillutik erniinnannguaq. Qaangiutissapput tassalu palasikkunnut ingerlaartorsuullutik aamma tassa. Aamma taamatorluinnaq palasikkunnut iliorfigineqassapput. Taava tassanngaanniit niuertukkunnut. Tassa aamma taakku piareersimassapput. Tassami snapsiuteqartarput taamanikkut taakku nakorsarlu palasilu niuertorlu asuli qissallaannarlugit nerpartaararsuit. Brøndum snaps qanoq taasariaqarnerpoq. Tassa angutit tamarmik imertarfittussapput, imertarfik ataaseq atorlugu. Tassa naammagissuaa tunineqassooq imertarfikullassuarmi. Tassa uagut nukappiarallit illiguttarpugut snapsimik perusukkaluartut sikaamillu uangami aamma tassa. Nukappialuaraallungali sikaamik angassuarma sungiusareersimammanga assut aarimmi taamaalluta snapsi ooqattaaraluarlugu anersaanngitsuungajaqaanga. Tassa suloorlunga. Tassalu qimaapallappunga sikaassara qimaannarlugu anersaarneq saperama aappangaatsiallarlunga aatsaat anersaaqqami anersaarpunga. Tassalu mamarnersua anoraasaannguamut saallunga assaa nukik tupinnaqaaq. Tassa taamaalillutik juulli aallartittarpaat Ilulissani taamanikkut. Nakorsat palasat niuertorlu tassa taamatut inussiarnersaartarput. Taava sinnera oqaatigineqarsinnaasoq tassa piniartorsuit juullissamut nikkorpassuarnik panertunik peqartaramik. Tassa illut pulaaqattaarfigineqartarput tamakku piniartorsuit nerisitsikuttoortarput nikkorpassuarnik tunisisarlutillu. Nalunanngilluinnartumik tassalu qaavatigut kaffersuaq. Kaffisuullutillu taama aliannaarsaartarput erinarsoqattaarlutillu juullisiutinik. Immikkullu allamik imaattussanatik taava juulli taamaalillutik eqqissillutik atortarpaat. Ilumut nuannaartunaannarpoq. Taava inuusukkallarnera attulaartariaqarpara aamma, inuusukkallaratta uanga tassa Danmarkimut aallallarama tappavani juullisiornialeqaagut. Juulli siulleq, tassalu Københavnimi ingerlalissasugut mæslingipajussuaq aamma nalliussimammat uniinnaqaagut. Taava aappaani juullisiornialeqaagut Grønland Hjemmi siullerpaamik. Arraa, juullimut orpiliarsuaq. Kaavittorsuugummi tassa isumalluarluta, nererisinnarluta, viinnisulaarlutalu inussiarnersaarfigineqarluta assut. Tunniussassat arliffissaqanngillat naamerluinnaq. Tusaamallugimmi tassa kalaallit tunisikuttoortartut ilaasa amusariat, ilaasa allaffiit, mersorfiit, tassa Grønlands Styrelseminngaanniit pissarsiassat nammineq toqqaaginnarlutik. Tassa uagut aamma toqqaagaluaqaagut taamani suli atoraat. Taava ukioq taanna naamerluinnaq soqarsimanngilaq. Taava 25 kroninnguanik unnukkutaani tunisippugut. Una siulliukkakku ajoraluarpoq. Taava orpiliareeratta, piareeratta, nerillarsinnarluta tassa. Tunniussatit taakku amerlavallaaqimmata isumalluaammillaraangatta aallarteqqaarmata taakkununnga imaat ittorisatta ilaquttaminnut tunniuttalermatsigit suukiaq taama poortat amerlatigisut samani naqqaniissapput qularnanngitsumik. Tanngassimaallaraangatta naamerluinnaasaqaaq. Pipput, pipput, pipput. Taakku poortugarsuit tamaqqinnaamik nungupput. Uagullu naamerluinnaq. Taava ittutta tunniutileriallaramiuk kipparissunnguaq sunaana. Illit aajuku uannik ikitsisinnguit imaat qulit, ikitsisinnguit qulit. Tassami ilanngarnera soorlu massakkut poortannguit taamaattut. Tassa tiguakka qujallunga. Tassa tamatta tamaqqinnaatta kalaallit ikitsisinnguanik tunisippugut. Taava ingerlariarami allakka puunnguit tiguai. Taava tunniutileriallarami aajuku Grønlands Styrelsemi pissarsiassat. Mapperlugit 25 kroninnguit. Ja, tassami soqannginnatta aningaasaminnguamik assut iluarivagut allatut ajornartumik. Tassagooq massakkut tamakkuninnga toqqaaginnarluni nuna ajornarsigami taama oqarpoq. Tassa juullisiornersuarput taamani Danmarkimi. Tassa inuusunninni aamma eqqaalaareerakku taava nunatsinnut nammineq imaat nammineq inuutissarsiorsinnaanngorlunga Danmarkiminngaanniit tikiukkama. Taava nuliaqalerlungalu, taava meeraqalerlutalu juullisiortarnerput aamma alianaatut oqaatigisinnaavara persuaqanngikkaluarluta kisianni sapinngisannguatsinnik imaat aamma meeqqat taamalu nuannaartigisut qilanaartigisullu iluamik pinissaat, soorunami angajoqqaat taamaakkaluartut aamma uagut nammineq illutsinni juullisiortarnerput alianaatut oqaatigisinnaavarput tassa aallaqqaataanik imaat orpiliamik nammineq sanaatsinni peqartaraluarluta soorunami imaat kusanartorsuartut oqaatigineqarsinnaanngilaq orpiliavinnut naleqqutissagaanni kisianni tassa uagut imaat sanagaangatsigu. Taamaalluta ataataga ilaserisarakku imaat qilersuillaqqissorujuummat imaat taava unnukkuutaartussanngortoq qilersuilerpugut qaliarput, ima qaliartaannaagallarmat initaqarani. Tappavani nanerutinnguaq ataaseq ikillugu imaattorujoorluta asulu aamma kiappallaanngeqaluni ima tassani soorunami kissaateqannginnami qaliartaannaalluni. Taava ernerput angajulleq immaqa aappaa ivillugu ukioqarpoq marluunngikkuni. Imaat Kattannguup assorujussuaq soorunami persuarsiutigigamiuk taanna erninnguani tassa ajornaqaaq. Tappikaniilluta eqqarsaateqanngilagut sunnguamilluunniit quianartussamik imaluunniit sumik takusassatsinnik eqqumiitsumik. Tappikaniilluta taaramimi uagut una nanerutinnguaq ataaseq kiserluinnaat qaammaqutigalugu suliagut nakkutigalutigit. Taamaalluta taakanngaanniit qalianut tummeqqat qaaninngaanniit tikiutileriallarami sukkangaarami asseqanngilaq sunarsuaruna piniarlugu attaa uanga taamani ilumut avaalaarpugulluunniit tupalluta. Taakanngaanniit sukkasuurujummik aggertoq sunarsuaruna inuunissaani naamik ilimanaateqanngitsoq. Tassaana Kattannguaq imaat kavaajaqarami oqaatsut amersuinik, meqqorsuit tamarmik atasut. Tassali aasiit uagut tappikaniikkatta taanna nukappiara majuartinniarsarisimavaa nipaarsaaqqinnaarluni qaliallu tummerasa qaanut iligamiuk iliniariaraani tungitsinnut arpattoq uagut tupatsilluta taamarujussuaq ilumut. Anersaarnialerluta illarlutalu nuannaarpugut. Taanna nukappiaraluk tassa immaqa suna imaat susoqartoq ilisimanngikkaluarlugu taava ornikkamitigut nuannaartoq. Anaanaataliaasiit kavaajarsuanut tissimavaa isigannguiluunniit nuisanngillat talersuit aasakkut ilaa talerujussuugamik. Kisianni tassa tamaveqqeqqinnaamik poorluni soorlu asuli suna pilorujussuaq. Tassa taamanikkut orpiliat tamakkua immaqa kingulliit ilagaat kingornatigut tassa orpiliat Danmarkiminngaanniit tikittalerput. Una uanga nuannarilluinnagara aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilara uagut nukappiaaliunitta nalaani uanga orpiliat pillugu qiasarnerma nalaatigut sorsunnersuapajussuaq 1914-imi atuutilermat tassa juullilersorlu taamalu naneruuteeqqat pilerigigalutigit tassa tusarpugut illununngooq pingasunnguit. Naneruuteeqqat pingasunnguit. Tassa suli alianarneraasit nalliuppoq. Taamannak piumatigaluni. Piu, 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 tassami. Pingasunnguit. Illunut agguarsimavaa peqanngingaarmat naneruuteerannguit pingasut illunut. Ajornaqaaq tassa ikigigaluaqalugit tassa ajornaqaaq. Allatut ajornarpoq. Tamaani sanasut naalagaat Jørgen Kuulaamik atilik tassa taanna angut ilumut imaat maligassarsuaq peqqissaartoq suni tamani peqqissaartoqaq. Taassumaliaasiit unnukkuutaani pajutsikkamitigut naneruuteerarsuit iluittut poorta iluittut. Allamik tipaattunnartoqanngilaq taama angitigisumik. Angut taanna ullumimut nersugassaavoq uanga tassa nuannarisara assaqanngilluinnartumik. Kattannguamut kingumut uteqqilaariarta. Kattannguaq aamma taamanikkut qallunaartaasut amerlanngitsunnguugaluarlutik ilaatigut iluasaallaqqissorsuarnik ilaqartarput. Ilaana assorujuk. Uanga puigorneq ajorpara tamaani nakorsaq Saastoffikkut tamaaniittut. Utoqqarnik qaasaasarneq juulli pillugu. Ilumummi nulia ulapinnertassusia tupinnaqaat tassa utoqqaat iluasaartorujuulluni qaaqqusaramigit. Tamassanumi uanga minitaassananga aamma tusarusuttaramigit oqaasii. Issuartarakkit oqaasiit tamakku utoqqaat oqaluasaartillugit. Kisianni uanga taamanikkut eqqaamavara naamik uanga imaat tassani nuannarinermut tusarnaarinermullu sukkut tamaana aali oqatsiaruma ilarsuit tamaasa tassa taassuma iluariinnartarpaa nakorsap nuliata. Issaatikkunigit nerrivimmut utoqqarpassuit. Kaangerpassuit kaffisortillugit, tiitorumasut tiitortillugit, suut takunik ajugaat tamaasa tunniussuullugit. Aamma taamanikkut sikulianilluunniit pisiassaqanngikkallarmat eqqaamavara nakorsap nulia nammineq sikuliorluni. Ima sikutortillugit. Tassa aamma una taanna utoqqaat ilannguaq oqarfigigakku sissiinnguamik atilik. Sissiinnguaq taakku tassa sikuliaq, sikuliaq tassa taamanna mamassuseqartarput. Taassumannguaq akivaa: Imersuup sikuaa. Tassami nalusunnguakkuluugamiuk ilaa oqarpunga naagga nakorsamut nuliata nammineq sanaava. Siku, ima, tamakku siku, ima, taamaattuunngilaq. Aa, illarput, tupigusupput, tupigusupput, aa, ilami tupinnaq. Tassa aamma minarniartarneri uanga assissuerlugit nuannarisarakkit. Meerartatik immaqa eqqussivigilaarniartaramikkit. Kakkissarfik, ima, nissumik akornanni ileriarlugu ilannguit minaaralugit tassa angerlassapput. Aamma utoqqaat ilaa tassa naakkigialullugit uanga oqarma imaattorpara aniutigalugu. Anilerlunilu imannak oqarami: Aatsaat taama kingumut arpassuunga. Aali naakkigalugu ilaa ungasilaartumik illoqarmata. Aatsaat taama immaqa tassa nuannaarluni. Viinnisulaarlutillu tassa suna tamaat piumasartik pillugu ilami uanga nersortarpara nakorsap nulia ulapparissusia soorlu tamakkuluunniit aamma eqqarsaatigisarmat. Tassa juullerpassuit tamaasa tamaaniinnermini tassa utoqqarnik aamma juullisiortitsisarput illumi. Tassa immaqa massakkut imaat sivisujunnaarmat tusarnaarneqassagutta pingaartumik uanga eqqaaniarpara qatanngutikka sumi tamaaniittut. Aninnguakkut Frederik Jensenikkut Qasigiannguani immaqaasiit aamma niperput tusaassagunikku nuannarisinnaassagaat. Pertinnguakkullu Ortukkut taakku qatanngutikka juullimi nuannaarluarnissassinnik kissaallutik. Maannalu tassa juullimi sinerissami qanittorisagut kiisalu eqqarligut aammalu napparsimavinni sumi tamani inissisimasut kiisalu landsrådimi ilaasortaaqatigisimasakka aaqqissuuttaanagit. Taavalu sinerissami tamarmik tusarnaartut, eqqissillutik tusarnaartut quttavigalugillu juullimik eqqissinartumik kissaappakka. Maannalu tassa naggataarnialissaagut. Tussiut kingulliullugu naggataarutigalugu atugassarput Kunngi qilammit aqqarpoq. Ilaqutariit Sivertsenikkut ittuata Iili Sivertsenip taalliaraa. Maannalu kinguaasut ernuttat ernutaqqiutillu taakkununngalu ilaqutariinnut ukiuni kingullerni ilanngussorsimasut atussavaat. Aallakaatereerparput Johan Abelsenip 1974-imi aallakaatitassiaa Juullimi tikeraartit. Juullimi pulaartoraagut Ilulissarmiut aappariit Katrine aamma Marius Sivertsen.